Omu kiteerane eki, eminyeeto neetendekyerwa aha kakwate kaayo na Ruhanga aha mutwe gurikugira ngu Gira Obwengye nainga shi Be Wise. Kubura kumanya amaka agu bazaariirwemu, kumanya environment ei bakuriiremu, mbwenu obundi bakihuumurika baayenda kuhika aha mashomero bashanga bagyenzi baabo beebwa kumanya ahu barugire. Oshanga obumwe nibakaka abaana bazaire baabo itwe nitwetenga eki, nitwetenga eki, nitwetenga eki. Eminyeeto bamanye status za families zaabo. Eky'okubanza bamanye abazaire baabo entaasya yaabo ahabw'okuba ku barikuba nibamanya entaasya ya families zaabo y'abazaire baabo nikiba nikimanyisa ngu tibarikuteeka puresha aha bazaire baabo. Ruhanga. Eminyeeto ku erikumanya Ruhanga kigireetera okushoboorokyerwa, kigiheereza emicwe munonga. Ahabw'okuba omunyeeto ataine micwe naaba ataine ahu ayorekyereire. N'obu orikuba nooshoma, waaba otaine ngyeso nungi nainga emicwe mirungi omuriiwe, Nooba ori nk'oriyo noohandiika aha mutwe gw'amaizi. Kenneth Nuwagira kansara w'entebe ya kataano ahabw'egomborora ya Kigarama n'omwe aha bagambi bakuru kandi arabwire eminyeeto erikutwarwatwarwa. Abazaire baanyu baana mwe tihariho omuntu arikubakunda tihariho omuntu arikukunda omuntu kusinga omuntu owaamuzaire. Mwakireeba? Niinyenda kukibagambira ekyo. Nimwija kuba muri aho hariho omuntu omu tauni akugurire soda, akugurire chapati, akugurire erindaazi arikugira ngu we naakukunda. Abaishiki abaingi omu lockdown bakaza okwe batwara enda ziri aho kare obushambani in short. Omugani Bishopu w'obureeberezi bwa Kinkiizi Right Rev Dan Zoreka ashabire eminyeeto kuruga omu by'ensi bakatoora omuhanda oguhikire baaza kugira amagara agarikwesiimisa omu biro by'omu maisho. Bishopu Zoreka ebi abigambire omu kiteerane ky'eminyeeto ekirikugyenda omu maisho ahari Kinkiizi High School omuri Kanungu. Tureebire abaana baingi nimushishikara okaija kwega Hoona shi okwega n'okutwara nibiija bita? How can you mix the two? Hatiiya bakakwohereza ngu oshome kandi waaza kugira enda? No, tibikaagyenda hamwe. Ahu orikuza, ebihango niyo bizire biri. Ebi oine tibyo birungi, ebi orikuza kutunga nibyo bikuhitaho. Eki ori ti kihango, ekihango kiri nkahi? Kiri omu maisho. Most important thing to note is that we are trying to help our youth to know that in this world we are on a race but mainly they must have a purpose in life. As they live, as they grow up, they must focus at the end. To officially open the gates for this conference. Gashakwa Mayuka Twakiire. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit.